Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo ti pe anvi kone ki vre akida ki nou bizin ena lor nou bann anbiya alayhis salam. Eski li vre ki bannla ti ena kapasite fer bann mor reviv, kouma enn mamou nek pe poste bann tex depi Ibn Kathir, so liv Al-Bidaya wa Nihaya, oubien Ibn Taymiyyah so liv pou vinn prouv sela, de lapar de nou frer Ridwan Soupan. Eski bann anbiya ti ena kapasite pou reviv lemor? Alor, nou bizin konprann kiksoz. Kisannla ki donn lavi, kisannla ki donn lamor? Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa yuhyi wa yumit. Allah, selwi ki donn lavi, selwi ki donn lamor. Me nou ena kiksoz ki apel mu'jiza. Mu'jiza vedir ke Allah subhanahu wa ta'ala li akord a sertin bann profet e bann mesaze sertin bann pouvwar, e lobzektif avek sa bann pouvwar pou kapav konfirm zot profesi, laverasite de zot profesi. Non pa sa bann pouvwar pou indik ki zot ena atribi de divinite, me plito se bann pouvwar ke Allah akord zot pou zistifie zot profesi e pou, vedir koup tou bann pretex a bann dimoun ki pe refiz aksepte zot parol. Pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn donn pouvwar de relev lamor, kelkin ki mor, vedir Isa alayhis salam finn gagn sa pouvwar, sa mu'jiza, Allah subhanahu wa ta'ala met li bien kler, "Wa idh tuhyil mawta bi idhni." Kan to finn relev lemor par mo permision. Savedir par permision Allah. Par limem, li pa kapav donn lavi, donn lamor. Se selman Allah ki donn lavi, donn lamor. Ki vedir Allah li donn bann mu'jiza sertin bann profet dan fason ki li anvi. Parey kouma Ibrahim alayhis salam, li ti demann Allah, "Kayfa tuhyil mawta?" Kouma twa to donn lavi? Alor donk Allah subhanahu wa ta'ala ti dir avek Ibrahim alayhis salam, fer sa, "Khudh arba'atan min at-tayr, fasurhunna ilayk." Pran kat zwazo, e answit, vedir amenn zot, pran sak morso, met lor kat kote montagn. "Thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya." Answit, apel zot, zot pou vini vivan, zot pou reanvole ver twa. Alor sa se mu'jizat. Dan sa bann mu'jizat, eski, akoz ke sa bann profet finn ena sa mu'jizat, eski nou gagn drwa deklar zot kom, vedir, egal avek Allah? Eski nou donn zot pouvwar de divinite? Eski nou demann avek zot? Donk, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn koz lekontrer. Dan Soura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Isa alayhis salam, "Ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahayni min duni?" Eski se twa ki finn dir bann dimoun, "Pran twa e to mama kom de divinite andeor de mwa"? Qala subhanak. Mo pa finn fer sa zame, Allah, tou perfeksion pou twa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Vedir, mo pa finn dir zot exsepte ki sa ki to finn donn mwa lord. An i'budullah ma lakum min ilahin ghayru. Ki nou ador selman Allah, ki pena okenn vre divinite exsepte li. E answit nou get dan, vedir, lavi dan Koran e dan hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Eski akoz bann profet ti ena sertin pouvwar ki Allah ti akord zot, eski sela finn fer sa vinn legal pou nou demann avek profet? Eski dan Koran ena enn profet ki'nn demann avek lot profet? Finn ena boukou bann gran profet e bann ti profet, bann profet ki pli siperyer. Eski bann lezot finn demann avek zot apre zot lamor? Eski sahaba finn al kot kabar le Profet sallallahu alayhi wa sallam, oubien bann lezot konpagnon de bann lezot profet, zot finn al invok sa kabar? Pena dan Koran. Eski dan hadis ena? Pena dan hadis. Alor donk, kouma nou kapav servi sa kom argiman pou kapav dir non, nou gagn drwa demann ek dimoun mor? E eski dimoun mor vivan dan zot kabar? Tou dimoun ki mor, zot vivan dan lemond de barzakh. Pena okenn problem. Selman bann idio ki kapav dir non, enn dimoun mor, be li fini mor eternelman. Non. Nou, nou krwar antan ke krwayan, kan enn dimoun li mor lor dounia, so rouh li al viv dan lemond de barzakh. Alor donk, kouma lemond de barzakh ete, e kouma so lekor respons dan lemond de barzakh, Allah pa'nn donn nou konesans. Me savedir ke nou gagn drwa demann avek zot? Zame. Parski pou nou kapav permet kelke soz, nou bizin trouv sa dan Koran oubien dan hadis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer e ser an Islam, pou nou protez noumem kont lanfer, pou demin nou pa al fer bann kiksoz ki Allah pa'nn otorize, toultan nou gard nou a la limit Koran ek Sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki Allah finn ansegn nou, nou pratike. Sa ki Allah finn anpes nou, nou pa fer li. Sa ki Allah pa'nn dir, nou pa trouv nanye, abstenir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann nou pou ador selman Allah, pou demann direkteman avek Allah. Nou fer li. Nou pa al invante oubien nou pa al fer kiksoz apepre pou demin nou trouv nou dan enn sitiasion kot Allah sanksionn nou pou nou aksion ki nou finn fer baz lor lignorans. Kestion swivan. Mo pran enn sak ledo, mo met Koran ladan, pa gagn drwa. E kan mo pe lir li, kan mo poz li lor mo lazam, pa gagn drwa mem. E met Koran dan sak ledo ki trouv lor ledo, oubien poz Koran anba, nou bizin konpran kiksoz. Tou kiksoz, nou bizin pran nou reper apartir Koran ek Sunna. Dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena latab, pa ti ena sez. An zeneral, zot ti pe servi anba. Savedir zot ti pe manze anba, zot ti pe dormi anba, zot ti pe poz kiksoz anba. Alor, a la baz, pena rien de mal ki enn dimoun li poz Koran anba, dan enn plas ki prop, dan enn plas ki, vedir, li pa degradan. Par exanp, ou ena enn tapi dan ou lakaz, dan masjid, vedir, nou pe koz a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, donk, li poz li lor sa tapi la anba, pena okenn problem. Oubien pou enn nesesite, li poz li anba, pardon, oubien ou pe sarye li dan enn sak, e ena kiksoz lour, ou pa pe kapav sarye avek ou lame, ou met li dan ou sak ledo, pena okenn problem ladan. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innamal a'malu binniyat." Li depann ou lintansion. Kan kelkenn pe poz Koran anba, so lintansion pou denigre sa Koran, pou mank respe sa Koran. Selwi ki fer sa, li perdi Lislam anplas, li nepli mizilman. Si enn dimoun so lintansion pou poz Koran anba avek lintansion pou denigre sa Koran, pou degrad sa Koran, li sorti andeor Lislam. Selwi ki pe pran Koran, li pe met deryer so ledo. Alor donk, avek lintansion pou degrad sa Koran, pou montre sa Koran inferyer, li nepli mizilman. Alor, li depann nou lintansion sa. Si enn dimoun li pena okenn rezon, plito enn rezon pratik, oubien enn sirkonstans li fer li, pena okenn problem. Pena okenn problem, e pena okenn savan ki finn deklar sa kom enn aksion ki degradan, sof si li akonpagne avek enn move lintansion. Kestion swivan. Mo kestion se ki mo pe donn lisien eran manze. Dimoun inn donn mwa, inn donn mo mama pwazon, dimoun inn donn mama la pwazon, li'nn mor. E li ena enn ti bebe ki'nn sape, peti net. Mo pe swegn li, donn li dile bwar par sereng. Aster li pe manze par limem. Mo kapav gard lisien la res kot mwa? Mo res dan enn plas pena abitasion, dan karo. Mo ena mo sistem sekirite. Donn mwa enn konsey ki pou fer si mo anvi, si mo anvway lekol pou fer so training. Enn mizilman pa gagn drwa gard lisien san okenn rezon valab, san okenn zistifikasion. من اقتنى كلبا انتقص من أجوره كل يوم قيراطان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Selwi ki gard enn lisien kot li, mem dan so lakour, san okenn rezon valab, alor sak zour, de montagn sawab, montagn rekonpans dan so kont, li diminie. Ki vedir ke li grav, ou kapav trouv ou kan ou pe mor, ou pena okenn rekonpans. E osi, pli grav ki kan ou fer li rant dan ou lakaz. إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب أم صورة. Anz pa rant dan lakaz ki ladan ena, linteryer ena enn foto enn kreatir vivan oubien lisien. Alor donk, enn mizilman pa gagn drwa. Sof par enn rezon zistifie. Par exanp, enn sien de gard, parski li azir kom enn disiazion pou dimoun pa rant dan lakour, Parski dan sa landrwa ki ou pe viv, souvan defwa bann voler rantre, e mem alarm, parfwa zot kapav rantre. Alor donk, sa se li azir kom enn diswazion pou zot pa rantre. Oubien parfwa arive enn dimoun li rantre e li fer problem. Alor donk, ou gard lisien la pou enn rezon de sekirite ki avere, ki konfirme. La wi, ou gagn drwa gard lisien de sekirite. Oubien ou gard lisien lasas, ou al sase avek ou lisien, alor bien ou bizin gard li kelke par, ou gard li dan ou lakour, pou enn rezon, bon, kot sa ou pou al gard li. Sa, pena okenn problem. Oubien ou enn kelkenn ki aveg, azordi, dan Moris, nou pa'nn ariv osi avanse ke sa, dan bann lezot pei, e bann dimoun ki aveg, zot ena kom eklerer, kom gid, zot lisien. Enn lisien ki'nn antrene pou, vedir, fer enn aveg, vedir, marse. Zot atas li, apre zot trap li, alor lisien la amenn zot partou, mem dan masjid. Alor donk, si bann rezon parey, pena okenn mal, me san okenn rezon, ou pa gagn drwa gard sa lisien la. Savedir, dan ou ka, mo pa konn ou sitiasion, mwa. Eski vreman li zistifie gard enn lisien? Eski vreman li azir kom enn rezon diswaziv pou gard enn lisien, oubien selman ou finn met sa dan ou latet? Ou ki pou al reponn devan Allah, mo pa kapav reponn dan ou plas. Si ou'nn invant enn exkiz ki pa valab, ou pou kone. Me si vreman ou rezon li valide, ou kapav gard lisien la pou enn rezon de sekirite. Me si vreman li pena okenn sans pou gard sa lisien la, toutfwa, ou gagn ou rekonpans, parski ou'nn azir bien avek kreatir Allah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa fi kulli kabidin ratbin sadaqa." Dan sak, vedir, kreatir vivan ki ou finn donn enn kiksoz, ou finn donn manze a bwar, ou gagn enn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir ke ou finn et rekonpanse, inshallah, ou'nn azir bien. Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Alor donk, Allah finn preskrir labienfezans lor tou kiksoz, mem enn lisien. Ena dimoun finn pou rant dan Jannat akoz enn lisien. Enn madam ki amenn move lavi, li pou rant dan Jannat parski li ti donn enn lisien ki ti aswafe, li ti donn li a bwar. Allah finn kontan, li pou rant dan paradi. Alor, donk, ou finn azir bien, sa lisien la pa ti ena personn lor so ledo, dan enn fason de parle, so mama finn mor, e donk li ti pe res koumsa mem, ou finn get li, ou finn vey lor li, alhamdulillah, Allah rekonpans ou. Me la, si ou trouve ke ou pena okenn zistifikasion pou gard li, ena bann sosiete, bann organizasion ki, vedir, ki pran kont bann lisien, ki pran responsabilite bann lisien, oubien ena bann dimoun, bann non-mizilman ki kontan lisien, ou kapav met enn anons lor Facebook, antretan ou kapav gard li pou enn rezon kot li pou ale, ziska ke ou gagn sa, dan 2 zour, 3 zour, ou met enn anons lor Facebook, oubien ou get dan ou vwazinaz kisannla kontan gard lisien, bann non-mizilman, ou donn li o pli vit posib. E sa, se enn kiksoz ki nou kapav fer dan 2, 3 zour. Me non pa ou gard li 2, 3 lane, ou dir, non, ou pe ankor pe rode. Parski Allah konn nou lintansion e Allah kone eski nou sinser oubien non. Kestion swivan. Assalamu alaikum, eski enn dimoun kapav ena friends lor Facebook ki pa mahram, kouzin, kouzinn, et cetera? Si ou pe koz kouzin, kouzinn, fami, pena okenn problem si enn dimoun, so bann fami, vedir, li ena kontak avek so bann fami lor Facebook, parski lien de san, li tre inportan. Me dan lalimit ki sharia permet. Dan lalimit ki sharia permet. Si ou ena fami, ou ena ser, ou ena neve, ou ena nies, ou ena kouzin, ou ena kouzinn, alor donk, ou ena kontak avek zot, ou ena network, ki sa, vedir pou gard bon relasion. Non pa pou koz bann koze deplase. Non pa pou donn bann randevou ki pa gagn drwa. Non pa pou fer bann komanter ki sorti andeor kad. Me selman pou partaz bann koze din, partaz bann mesaz, pou gard kontak, pou demann nouvel. Mo ena mo kouzinn, mo gard kontak avek li parski mo ena mo, par exanp, mo dadi, mo dada ki res kot li, mo pran so nouvel atraver mo kouzinn. Dan sa fason la, pena okenn problem, pena okenn mal. Me, si ou pe koz gard kontak, fer like, kouzin, kouzinn, apre sannla poste bann kiksoz ki nonsense, sannla fer comment, oubien lerla pe derape dan koze, e sa pe vinn andeor kad, sa totalman li haram. Totalman li haram, pa gagn drwa. Alor donk, ke se swa kouzin, kouzinn oubien etranze. Me la, si nou pe koz enn lot kiksoz ki pli inportan, eski enn madam gagn drwa fer gard bann kontak avek bann kelkenn ki pa etranze, bann misie etranze, ki pena okenn lien de san, pena okenn lien familial? Kategorikman, enn madam, ki lor Facebook, li pa gagn drwa ena kontak avek bann misie etranze par pretex ke nou virtiel. Virtiel, pa virtiel, enn madam etranze, enn madam mizilmann, li pa gagn drwa ena okenn kontak, okenn like, li bizin met so account Facebook private, selekte kisannla ki kapav, vedir, kontakte li. Me piblik koumsa mem, tou dimoun vinn like, e answit, zot servi like, parski boukou bann misie e ensi bann madam osi zot fer sa, zot servi enn like pou fer enn rantre. Lerla zot koumans chat, zot koumans gagn informasion avek ou, zot koumans gagn kontak avek ou. Sa li totalman defandi, parski enn madam, li bizin, vedir, konn so limit. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Res dan zot lakaz, ki vedir pa expoz zot an piblik, pa al ver lepiblik, exsepte pou bann rezon valab, e napa, vedir, fer parey kouma dan lepok avan Lislam. Donk, sa li aplikab dan lesans literal e osi dan lesans virtiel. Kestion swivant. E dapre imam la, pena okenn aksion spesifik, me li kapav ninport ki aksion. Li dir ki li kapav ninport ki aksion ki nou fer, ena telman, e telman Allah satisfe avek nou ki li pardonn nou tou nou bann erer ki nou fer dan lefitir. E osi, zame nou pa pou kone ki aksion sa e okenn wajibat pa tonbe de nou. Li dir ki so prev, se hadis ki kan Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ti vinn kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn fwa, e li finn fer enn kontribision, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, okenn erer de ta part, de lapar de Uthman ibn Affan, apartir azordi, pa pou afekte li dan lefitir. Eski li korek sa? Alor sa, se enn kestion ki pe ena relasion avek enn lot kestion oparavan ki lapersonn finn demande, e komkwa enn imam finn dir ke ena bann aksion ki nou fer, si nou finn fer li, Allah aksepte, alor nou gagn drwa fer sa ki nou anvi, tou sa ki nou fer, Allah pou pardonn nou. Savedir, nou, selman nou pa kone ki aksion ki nou kapav pe fer. E si Allah inn satisfe ek sa aksion la, alor donk ninport ki pese ki nou pou fer, Allah pran sarz. Allah li pou pran sarz, li pa pou afekte nou. Alor li finn amenn enn argiman komkwa Uthman ibn Affan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir apartir de la, ninport ki kiksoz ki dimoun, ki Uthman fer, li, vedir li kapav fer sa ki li anvi, Allah pou fini pardonn li tou sa ki li pou fer. Ankor enn fwa, nou dir ki Allah gid nou e gid sa imam la. E bizin fer atansion kan ou pe pran konesans. Pa pran konesans avek tou dimoun. Pran konesans avek dimoun ki metriz lakonesans, ki verifie, ki pa pran lamwatie, kit lamwatie. Alor donk, sa imam la totalman linn fer erer. E eski ena kiksoz koumsa? Wi. Par exanp, bann Ahlu Badr, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لعل الله اطلع على أهل بدر, ke Allah subhanahu wa ta'ala finn fini get leker de bann zan de Badr, bann ki finn partisip dan lager de Badr, finn fini trouv zot lavi ziska lamor, ziska zot lamor. فقال, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, اعملوا ما شئتم, fer sa ki zot anvi, فقد غفرت لكم, mo finn fini pardonn zot, zot bann pese. Me sa hadis la, nou bizin konpran ki pe rod dir par sa. Ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala, isi dan sa hadis la, pa pe dir zot ale al fer zina, al kokin, al touy dimoun, be tou sa ki zot pou fer pou res inpini. Zame Allah subhanahu wa ta'ala par sela finn dir sa. Zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki pe dir ki Allah finn get zot leker e finn dir, al fer, vedir fer sa, pratik sa ki zot anvi, mo finn fini pardonn zot, pe montre ladan, nimero 1, kantite, vedir, pardon ki Allah pou donn zot, ki kantite satisfe Allah finn satisfe avek zot, e ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala so pardon finn anglob zot. Sa se, nou bizin konn, vedir, kontex de sa parol. Pa tou kiksoz ki nou pran dan lesans literal. Alor donk, par exanp, si mwa mo dir, mo dan mo lakaz, e mo propriete sa, mo fer sa ki mo anvi. Eski ou gagn drwa fer sa ki ou anvi an realite? Eski kan dimoun pe dir sa? Par exanp, ou lakaz pou ou, ou fer sa ki ou anvi, mwa mo lakaz pou mwa, mo fer sa ki mo anvi. Eski mo gagn drwa touy enn dimoun dan mo lakaz? Eski mo gagn drwa plant ladrog dan mo lakaz? Eski mo gagn drwa fer sertenn bann aktivite ki ilegal? Non. Sa pe montre ou, setadir, mwa, mo ena lotorite lor mo lakaz. Savedir nou bizin konpran kontex kan Allah pe dir, fer sa ki zot anvi, parski mo finn fini pardonn zot, pe montre Allah, vedir so mizerikord lor zot, Allah pou pardonn zot tou kiksoz ki zot fer. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala inn pardonn zot. Deziem explikasion, Kouma Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala finn dir ke Allah subhanahu wa ta'ala, se deziem interpretasion, se ke Allah subhanahu wa ta'ala inn fini pran zot responsabilite, ki inn fini kone ke zot pa pou mor lor koufr. Allah inn fini kone zot pa pou mor lor koufr, e Allah subhanahu wa ta'ala inn pran responsabilite, si zot arive komet sertin erer, Allah pou donn zot loportinite pou repantir. Allah pou donn zot loportinite pou repantir. Savedir, ki vedir sa hadis la? Fer sa ki zot anvi, mo finn fini pardonn zot, ki vedir Allah inn fini konn zot ziska lamor. Ki pou ariv zot? Ninport kan zot pou fote, Allah pa pou les zot mor tan ke Allah pa donn zot loportinite pou fer tawba. E sa, li enn privilez ki Allah finn donn sertin dimoun. E sa privilez la, Allah finn donn sa bann sahaba. Me eski nou, nou finn gagn sa privilez? Sa privilez ki Othman finn gagne, ki bann sahaba finn gagne, kisannla inn fer zot konn sa? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gagn sa par larevelasion. Me mwa avek ou, eski mo gagn drwa pran sa argiman la? Mo vini, mo dir, non, ninport ki dimoun, parfwa nou fer sertin aksion, Allah pou pardonn nou, pa pou pran sanksion. Nou fer zina, nou plant ladrog, nou zwe gambling, nou touy dimoun, nou met sarz lor dimoun, nou kas lakaz dimoun, nou invit ver legarman, nou invit ver linovasion, nou fer shirk, Allah pou pardonn nou mem? Nou bizin get bien ki nou pe koze. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski enn misie oblize dir so madam so saler? Si misie la pa dir, eski madam la gagn drwa insiste pou li kone? Madam la housewife, misie la toulemwa vers enn larzan lor so madam so kont e li met li okouran. Aster la, misie la servi larzan la san fer li kone, eski gagn drwa sa? De la par de nou frer Riyad Kodadin. Normalman, lideal, se ke enn misie, enn madam, fodre zot viv kom enn sel lekor. Fodre zot viv dan lintimite ke pena nanye ki kasiet ant zot. E sa, se enn maryaz ki pou stab. Kan ena kiksoz ki kasiet, mem enn kiksoz ki ou paret, kouma dir, be, mo larzan, sa mo pa anvi dir mo madam. Toultan pou ena enn baryer ant zot. Me ki rezon ki enn misie kasiet so madam? Li pena konfians lor so madam? Kifer enn madam bizin kasiet so saler? Eski li pena konfians lor so misie? Alor donk, li etonan ki ena bann dimoun ki viv koumsa, misie la li kasiet, li pa dir so madam, madam la kasiet, pa dir so misie. Parski sa se le depar de bann derapaz. Swa ke, kan enn misie pe kasiet, savedir ena bann kiksoz ki li fer ki li pa les madam la kone. Si madam la kasiet, ena kiksoz ki li fer, bann derapaz ki li pa les misie la kone, parski misie la pou dir li, be, azordi, mo trouv to'nn depans 5000 roupi, ki to'nn fer? Alor donk, kitfwa ena bann derapaz, kitfwa ena bann pese ki li pe fer. Alor, fodre pa ki nou kasiet. Parski tan ki nou pa kasiet nou misie, tan ki nou pa kasiet nou madam, nou madam vinn enn gardien pou nou, nou misie vinn enn gardien pou nou. Si inn arive nou'nn fer erer, misie la pou kone, li pou rapel nou alord. Si inn arive madam la inn fer erer, misie la pou rapel li alord. Alor donk, fodre pa nou kasiet. Dezieman, si madam la, misie la aster, li finn donn enn larzan so madam an kado, li pa gagn drwa repran li, li pa gagn drwa redepans li. Li pa gagn drwa servi li parski li nepli pou li. Kan ou'nn fini donn enn dimoun enn larzan, li nepli pou ou. Alor donk sa, misie la, li pe fer enn erer. Kan ou'nn fini done, li pa gagn drwa repran. Alor, ou bizin revwar, zot bizin revwar zot fason viv. Zot bizin revwar fason ki zot viv ant zot antan ki misie, madam, e trouv bann mwayin pou ke sa pa vinn bann rezon pou ena soupson, pou ena, vedir, rankinn, e oubien pou ena, vedir, pou ena bann baryer ant zot. Alor, donk, bizin amelior zot fason de viv. Kestion swivan. E mo trouv enn non-mizilman finn kwi manze, e avan ki li koumans kwi manze, li pran enn, vedir enn fler ki apel jenda flower, e li met li dan enn tas delo, e pre avek four. E mo pa kone kifer li fer sa, e mo pa kone eski madam la, dimoun la, kan li fer sa, li koz sertenn fraz, li resit sertenn fraz, oubien non. Mo pa kone eski sa manze la vinn halal. Oubien eski sa fler la ena kit relasion, oubien li pe fer enn ofrann kom enn priyer, mo pa kone, avan ki li met sa dan delo. Eski bann mizilman gagn drwa manz sa manze la? E ki ou panse apropo, vedir, gato Divali ki pe distribie dan bann festival? Alor, de kestion. Sa deziem kestion la, mo pa pou reponn li azordi, sa frer, ser la, Nabila, ou reanvway mwa li, parski de kestion alafwa ki totalman diferan. Alor, premie kestion la, mo pa kapav dir nanye lor sa fler la, ou'nn dir li'nn met enn fler. Ki li fer, li'nn fer sa? Mo pa kone mwa kifer li'nn fer sa. Ou bizin poz li kestion, kifer ou'nn met sa fler la? Eski li finn met sa pou gagn benediksion? Eski li finn met sa kom enn pou protez li kont lizie? Eski li finn met sa kom enn ofrann a enn divinite? Eski li pe resit bann fraz? Ki so lintansion deryer la? Fodre nou konn tou sa la, nou pa invant kiksoz ki pena. Nou pa kre, nou pa dekret kiksoz halal ek haram, nou pa kre bann sispision san kiksoz ki fonde. Alor donk, ou'nn trouv kelkin finn met enn fler dan enn tas e avan li kwi manze. Eski toultan li fer sa? Oubien zis sa zour la ki ou'nn vini, ou'nn trouv sa, lerla ou pe invant bann zistwar lor la? Ou bizin kone. Alor donk, toudabor, seki ou bizin fer avan ou repoz sa kestion la, ser Nabila, alor toudabor, poz lapersonn sa kestion la. Kifer ou'nn met sa? E lerla, apartir de la, mo kapav reponn ou. Parski la, mo pa kapav koz enn kiksoz ki mo pa konn lintansion dimoun la, kapav zis zordi li'nn fer sa. Kapav li pou al plant sa dan so lakaz. Kapav li pou servi sa pou dekorasion. Ena plizier rezon, pa selman li kapav fer shirk, li kapav li fer shirk osi. Alor nou bizin kone avan, avan ki nou kapav pronons lor sa kiksoz la. Kestion swivan. Eski Mauritius Housing Corporation, sa vedir sa larzan ki dimoun mete la, li halal? De lapar de Nabiha. E ou bizin donn mwa, vedir konteni de sa kontra la, pou mo kapav gete eski li halal oubien li haram. Koumsa la, mo pa pou kone, ou bizin anvway mwa enn kontra de Mauritius Housing, kouma zot fer sa, lerla, apartir de la, mo kapav dir ou eski li permisib oubien li pa permisib. Kestion swivan. Ena enn kamarad, so garson travay dan lopital dan Langleter. Pou Jumaa, pena masjid pre. Zot inn gagn enn legliz pou fer Jumaa. E ena so bann stati tou. Eski li permet pou fer Jumaa dan sa legliz la? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Zak Ali. E si ena enn masjid dan sa landrwa la, ou pa gagn drwa fer Jumaa dan sa legliz, ou bizin fer dan masjid, parski swalat fer dan masjid. Swalat fer an jamaat dan bann plas ki finn dezigne pou sa, swa enn masjid, swa enn musalla, et cetera. Me fer swalat dan legliz, dan labsans enn masjid, ou pena lezot plas, ou pe gagn plas pou fer Jumaa, se dan legliz, bann oulama diverze lor, vedir, eski permi, eski namaz konte? Si enn dimoun inn fer namaz dan legliz, so namaz konte? Wi, so namaz konte. Si dan sa plas ki li finn fer swalat la, li prop. Si dan sa plas ki li fer swalat la, li prop, li konte. Me si enn dimoun, li finn fer swalat, eski li permisib oubien li haram? Bann oulama finn diverze. Ena bann oulama dir li makrouh, ki vedir li preferab pa fer li si ou ena lalternatif. Savedir, sa se mazhab Hanbali, mazhab Shafi'i, mazhab Maliki, e osi nou trouv sertin sahaba so lopinion, tel ke Ibn Abbas. Li makrouh. Preferab evite. Deziem, ena bann oulama dir ke li permisib, vedir li permisib si pena stati. Savedir, premie la, li makrouh si ena stati. Li makrouh pou fer swalat dan legliz si ena stati. Savedir, si pena stati, alor donk, ou gagn drwa fer. Si pena lezot plas pou ale. Nou ena deziem lopinion ki li haram. Li haram pou fer swalat dan legliz si ena stati oubien si pena stati. Sa se lopinion de sertin bann Hanafi, parski sa plas la finn fer enn plas satanik, ki laba ena ladorasion de Shaitan. Nou pa fer ibadat kot ena ladorasion de Shaitan. Savedir ena diverzans bann oulama lor la, me lopinion pli otantik, se ke si enn dimoun finn fer swalat laba, so swalat konte. Me eski li gagn pese? Eski li preferab pa ti fer li? Lor la ki ena diverzans dopinion. Alor, lopinion ki paret pli for, lopinion de Ibn Abbas, ki vedir ke si ou pena lezot plas, ou kapav fer li, me si ena stati ladan, ou namaz konte, me li makrouh. Sa se lopinion ki paret pli for. Kestion swivan. Mwa enn zenn mama avek enn zanfan 2 an. Mo misie ti donn mwa mo premie talak an zanvie, nou ti separe an zanvie, nou pa ti res ansam. Me souvan, li zwenn mwa zis pou gagn relasion. Dernie relasion nou inn gagne an avril. Apre sa, li'nn kit pei, li'nn ale akoz li ena kes Moris. Personn pa kone kot li ete, mo tousel bizin travay, get mo zanfan. Si li retourne, bannla pou ferm li. La, nou an septam, premierman, mo anvi kone si mo ankor dan nika. Dezieman, mo bizin refer mo lavi, eski mo gagn drwa demann mo khoula? E si mo gagn mo khoula, eski mo pou ankor dan so nika, san ki li donn mwa mo trwaziem talak? E toudabor, mo bizin kone, savedir, seki ou finn gagn premie talak, ou gagn ou talak, ou premie talak an zanvie, e ou finn separe depi zanvie, e answit ou rezwenn ziska ki ou gagn bann rapor sexiel. Alor donk, ki vedir sa premie talak la, li finn fini freeze la mem, savedir, ou ankor dan so nika. Savedir, ou'nn rekonsilie atraver sa rapor intim, ou'nn rekonsilie. Answit, li'nn sove, li'nn kit pei. An septam, li finn kit pei, li'nn ale, e la, ou pa pe gagn okenn so nouvel. Savedir, ou ankor dan so nika, me ou pa pe gagn so nouvel. Alor donk, depi septam, la, vedir fek inn gagn enn mwa. Savedir, enn mwa, ou ankor dan so nika. Eski ou gagn drwa demann khoula? Non, ou pa gagn drwa demann khoula dan sa moman la la. Ou bizin atann. Eski li pou vinn Moris oubien li pa pou vinn Moris? Si li pou vinn Moris, sa krim ki li finn fer la, e ki so lapenn? Si so lapenn, vedir li pou al fer enn mwa, li pou al fer 2 mwa, oubien si enn kiksoz grav, si enn kiksoz petty issues, enn kiksoz ki pa tro grav, sipa li finn, vedir, li finn fos, par exanp, tou zafer ki li ilegal mem, me ena gravite, vann ladrog, enn kiksoz ki grav, par exanp, li finn kokin kouran, ki grav, me li pa konparab. Si bann petty issues, ki li pou al kondane enn mwa, be, ou pena okenn rezon pou demann khoula, ou pa gagn drwa demann khoula. Me si sa erer ki li finn fer la, ki si gagn li, si li pou retourn Moris, li pou al pou 45 an, li'nn vann ladrog, oubien li pou al pou 20 an. Alor, donk, dan se ka, ou gagn drwa demann khoula. Parski ou pa pou kapav viv avek li dan sa sitiasion la ki 20 an, ou pou res san misie. Alor donk, ou gagn drwa demann khoula. Savedir la, si ou ena kit kontak avek li, lerla, dimoun ki kapav pran responsabilite pou okip sa kes la, lerla kontakte li, dir li, be donn li, donn ou ou khoula, liber ou. Si ou pena okenn kontak avek li, si ou pa kone kot li ete, ou bizin atann. Lerla ou get bann instans ki kapav okip ou kes, zot pou met enn limit, dizon 1 an. Si 1 an, ou pa gagn okenn sign de vi de sa par, li pa pran kontak ar ou pandan 1 an. Apre sa 1 an la, lerla bann la pou anil sa nika la. Lerla, li pa apel li khoula, apel li fasr, lanilasion de sa nika la. Savedir ou bizin get enn instans. Premierman, zot pou gete, e dapre sa ki ou finn dir, ou ankor dan so nika. Deziem, zot pou gete eski li aproprie pou demann khoula. Si li aproprie pou demann khoula, lerla zot pou pran kontak avek li. Si pena okenn kontak avek li, bizin get so fami kote, ninport kisannla. Si gagn kontak avek li, alhamdulillah, me si pa gagn kontak avek li, zot pou bizin met enn limit. Zot pou met enn dele, 1 an, dizon 1 an edmi, lerla ou gagn drwa, lerla, fer anil sa nika la pou kapav marye, pou kapav marye, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.